Minecraft version kan mga simbahan nagibukan sarong grade 12 student sa San Jose, Camarines Sur, kinabibiliban. Biston ta siya sa istorya ni Char Brahiles. Kinabiliban kan mga netizens ang ginibukan sarong soltero sa banwaanin San Jose, Camarines Sur na mga Minecraft version kan manlain-laing simbahan na makukua sa probinsya. Ang aking ini, iyo ang grade 12 student na si Joffrey Penasilia na nakahiligan subuot ang pagkakawat ni Minecraft como pampalipas oras kun mayong eskwela o pagkatapos kan sa iyang modules. Nagda-download po ako ng mga pictures tapos doon ko na lang po ginagaya yung mga details ng simbahan para po makompleto kong gawin. Sigun kay Joffrey, grade 6 subuot siya kan makahiligan niya ang pagkawat ng online game kung kaya kan ma-master na niya ang Minecraft, digdi niya na naisipang arogon ang mga simbahan. Dakula man subuotan sa iyang kaugmahan na dakula nag-umaw as naka-apresyar sa iyang mga ginibo. Maganda po sa pakiramdam kasi marami po akong na-inspire. Marami rin pong nagme-message, nagko-comment na maganda raw po yung mga ginawa ko. Kabali sa mga nagibo ni Joffrey ang St. Clair of Assisi Parish sa banwaan ng Tigaon, Camarines Sur, St. Philip and St. James Parish sa Lagunoy, St. John the Baptist Parish sa Goa, Immaculate Conception Parish sa Nagas City, St. Bernard Abbot Parish sa Ocampo, Naga Metropolitan Cathedral as in Manila Cathedral sa siyudad ng Maynila. Sa ngunyan, plano naman na sulod na gibuhon ni Joffrey ang kasentrohan kan sa indang banwaan sa San Jose, Camarines Sur. Kay Banen si Carlo Obonita, Charm Rahiles, Balitang Bicolandia.